Kompetisi Elite Pro Academy Liga 1 U18 Grup B putaran 2 antara Barito Putra melawan Bhayangkara FC berakhir dengan skor tipis 1-0. Kebobolan di menit ke-1 di awal pertandingan oleh striker Barito Putra Salmani membuat tim Bhayangkara FC harus bekerja keras. Kompetisi Elite Pro Academy Liga 1 U18 Grup B putaran 2 antara Barito Putra melawan Bhayangkara FC berakhir dengan skor tipis 1-0 di Stadion 17 Mei Banjarmasin, kamarian Sabtu 31 Agustus 2019. Kebobolan di menit ke-1 di awal pertandingan oleh striker Barito Putra Salmani membuat tim Bhayangkara FC harus bekerja keras. Namun hingga babak kedua berakhir, kedudukan 1-0 kada berubah untuk keunggulan Barito Putra. Dengan kemenangan ini, tim asuhan Ilham Romadona ini tinggal selangkah lagi meraih satu tiket lolos ke babak delapan besar karena akan kembali menjamu Bhayangkara FC di Stadion 17 Mei Banjarmasin, leg kedua kamarian Minggu 1 September 2019. 50. Pelatih Bhayangkara FC U18 Dwi Priyo Utomo, wayah jumpa media menyatakan, walaupun anak asuhnya sudah memberikan perlawanan hingga 90 menit pertandingan, namun tim Barito Putra U18 pada match pertama ini lebih unggul. Dwi Priyo Utomo mengakui lengah di awal babak pertama. Agar match kedua nang digelar pada kamarian Minggu 1 September 2019 berjalan baik, maka Dwi Priyo Utomo menyatakan akan melakukan pembenahan dengan menggunakan taktik baru wan meminta anak asuhnya untuk fokus meraih 3 poin. Pertandingannya seru, pertandingannya bagus bagi kami karena pemain kami juga maksimal, cuma memang kelemahan di awal pertandingan kita tidak bisa pungkiri pemain-pemain kita kurang konsentrasi. Hanya dari situ sebenarnya hasil yang membedakan. Salah seorang pemain Bhayangkara FC U18 mengaku optimis bisa memenangkan laga selanjutnya. Insya Allah besok akan kita perbaiki. Terima kasih.